Салам маршалла ду шуьга, махкой, тӀом бу вай тахана буьйцуш, тахана 6-гӀа августехьа вай къоман толам болуш, хаза нехан санна боккха толам, гӀазкхийн эскар тӀехь баьккхина толам бу. И оьрсийн маттахь аьлча, День Победы ду иза, 6 августа День Победы, вай чӀогӀа вай къомана мехала толам бу иза, таханлерчу дийнахь гуш бацахь а, тӀаьхьенна, тӀейогӀучу тӀаьхьенна мехала хир долуш де ду иза. И де суна чӀогӀа дика дагадогӀу, оцу дийнахь, август баттахь, цул хьалхарчу дийнахь, март баттахь, операци йира гӀали чохь йина. И операци кечам беш, и хӀокху шолгӀа операцин кечам бара беш. ГӀали чохь вайца дог-ойла йолу милица болу нах и белхалой, тӀаккха вай ваьш главный штабера белхалой, гӀали чу а бахана, къайлаха, естественно, цигара комендатураш мичахь ю, царна тӀебоьдучу некъаш мичахь бу, маса стаг ву комендатурехь, тӀаккха продовольствие тӀеяхьаш, машен хьайогӀуш, танк кума дехьа йогӀуш, и некъаш мичахь бу, хьажа, разведка а йина, шадерг кехат тӀе вахьа а диллина, карти тӀе а даьккхина, тӀаккха хӀора подразделенина дӀаелла конверташ яра, хӀора подразделенина дӀаделла шен-шен приказ дара. Мичахь меттиг хьалаца еза, муха чу ваха веза, мича некъа тӀе ваха веза. Иза общее управление главный штабера еш яра оцу операцин. Юха и операци кхаа дийнахь запланировать дина, кхаа дийнахь чекхъелира иза, Гелаев Русланна поручить дина дара иза, Юго-Западный фронтан дуьхьал йина операци, оьцу юьйцург март баттахь. Юха шолгӀа операци 6 августан под руководством Масхадов Аслан, начальник главного штаба ву и цхьана, дивизионный генерал волуш. ТӀаккха Масхадов Аслан запланировать дина, план яьккхина, хӀоттийна план йолуш, кечам бина, тӀаккха оцу хала замер, ала деза, хала замер вай территори, шайолу юрт гӀазкхаша фактически хьаяккхина яра, тӀаккха вай маьрша дацара, вай маьрша дела аьтту болуш меттигаш а яцара, кӀезиг йистинера цига Зандакки, цхьа жима бена йолчу цхьа жима меттиг яра, яц гӀазкхий тӀекхачаза. ТӀаккха цига уьш тӀекхаьччахьара, толам мел хало хир бара баккха, цул тӀаьхьа толам я тӀом бан, я тӀом дӀалело аьтто боцуш меттигаш яра уьш хир йолуш. ТӀаккха вай эскархоша, Масхадовс, массо а агӀор, 850 стаг гӀовш кхетта, гӀовш тоьхна эскархой, шайгахь долу герз царна хьакхайкхина, тӀаккха оцу план царна буьйсанна къайлаха оцу гӀали чу бахана, и нах чу бахийтина, тӀаккха гӀали чохь и стратегический цхьа чӀогӀа йолу меттигаш, урамаш, Ханкала йолу меттиг, центр Грозный, железнодорожный вокзал йолчигахь, и массо а агӀора, и комендатураш, ФСБ зданеш уьш мичахь ю вайна хууш дара. ТӀаккха и ша йолу меттигаш хӀора районехь, максимально комендатурин юххе тӀе а дахана, хьалаьцна позицеш яра, и юххе дахар хӀун бахьана дара? И гӀазкхийн кеманаш, и вертолёташ тӀехула хьийзачу хенахь, цаьрга тӀе бомбанаш ца еттийта, и вай нах лаза ца байта, вай тӀемалой лаза ца байта. ТӀаккха и церан комендатурина, церан эскар лаьтта меттигна юххе дахар, и кеманаш тӀаккха тӀетоха аьтто бацара церан цхьанна агӀора. ТӀехула тӀе вай цигахь, и комендатура юххехь пхи-ялх е 10 стаг бен хуьлуш вацара юххехь, тӀемалой царна тӀом бан, уьш гуш а бацара, тӀаккха къайлаха тӀетохар нислора церан тӀаккха. Цхьана кӀира даьлча, шолгӀа кӀирнах тӀом бахбелча, чӀогӀа жестокий, чӀогӀа тӀом бара, бакъдерг ала деза, и цигахь хилла нахана дага догӀу, и мел чӀогӀа дара кегийчарна дагадогӀур дац, и, ну, мел цхьана дахархой гӀали чохь Ӏийначарна и тӀом чӀогӀа дика дагабогӀур бу. И гӀазкхий эскар и гӀала юха хьаяккхаьча, хаза нехан санна атакаш еш, юха-юха атакаш еш, дукха шайн салтий бойуш лаьттачохь, шайн техника хӀаллакъеш лаьттачохь, дов доцуш, цхьанне а агӀор аьтто ца болар вай кӀентий, вай нах чӀогӀа тӀебаьхкина кхин а цхьа гӀали чуьра нах бара, уьш дӀахӀиттина цхьаъ санна гӀала мукъа яккхаьча, вай къам паргӀатдаккхаьча, шайн синош дӀалуш, и кӀентий тӀом беш бара тӀаккха. Юха цхьа хан яьлча, и хи ма дацара вай гӀали чохь, вайна ма хаьара, бомбанаш йиттина хи, водопровод йохийнера, тӀаккха гӀазкхашна тӀедеанарг бен хи дацара. Юха лазийна салти бара церан, байина салти бара церан, тӀаккха боеприпасаш чекхъевллера, уьш тӀе ца ялора. Связь, чӀогӀа ледара связь яра церан шайн командовани, главный, шайн группировки Ханкалацани. ТӀаккха Ханкалара и гӀо тӀедан аьтто бацара церан, танканаш царна чугӀертара уьш. Ну, вайчара тухий, тухий, шайн халакйой и танканаш юхатухура и бов. Юха оцу кӀирнах дукха потеряш яра гӀазкхийн тӀаккха. Оцу юкъахьа, юха гӀазкхий уже ницкъ дӀабаьлла, панике бевллера уьш, шаьш хӀун дийр ду ца хаьара царна, муха хӀун дийр ду, лазийна Ӏохкуш, шайн салтий болуш, тӀекхача гӀо доцуш царна, тӀаккха йогуш массо а маьӀа бронетехника йолуш, юха цхьацца йолу часташ, подразделенеш, и кӀай байракхаш хьалае буьйлабелира сдаваться деш, сопротивление ца ю шаьш аьлла. ТӀаккха и командовани, тӀаккха Москва, кхузахь местный вай Ханкалара командовани, и гуш, и шайн салтий оцу чуьра шаберш хӀаллак ца байтийта, республикехь юкъаберзийнаш бу уьш, дукха, инзаре дукха ма бара уьш цигахь. Уьш хӀаллакбийр болуш бара шаберш, тӀаккха цара вынужденный мера яра иза, и шайн салтий хӀаллак ца байта, юха переговорашка бахара уьш. Переговорашка бахча, тӀаккха и тӀом саца а бина, оцу юкъа ОБСЕ яра, оцу юкъа кхин организацеш юкъа йойла, Красный Крест а, цара гӀо а деш, юха тӀе а дахана, цул тӀаьхьа комиссия кхоьллина, наблюдательная комиссия шинне агӀор совместный комендатураш кхоьллина, и стадион, Динамо стадион тӀехь, главный штаб, и общий комендатура цигахь вовшахкхеташ меттиг яра, цигахь гӀазкхийн комендатура яра, но хӀора дийнахь балха догӀуш санна, цигахь хьа а догӀуш, иштта, оцу чохь болх беш, и эскар дӀадоккхуш, блокпосташ дӀайохуьйтуш цаьрга. ТӀаккха нахана паргӀато луш, нах хьийза ца бойтуш, цхьа чӀогӀа аьтто а баьлла, оццул тӀаьхьа цхьа мел а цхьа паргӀат елира и ситуация. Юха 31 декабрехь, вайна ма-хаъара, 31 декабря 96-й год иза, 31 декабря тӀаьххьара салтий, вай республикера ара а ваьлла, дӀаваха везаш вара. ДӀавахара-кх тӀаккха, ну, суна как миссия, эр ду-кх вай. Оцаьрца цхьаьний, как гарант безопасности, церан генеральный штаб, Ханкалара, штаб цхьаьний вертолётехь, вертолёташ дара церан шортта, Ханкалара хьалалуш, со оцу вертолёташца цхьаьний, оцу Моздоке ца воьдуш, вай границе кхаччалц цаьрца дӀа а вахана, как гарант уьш вертолёт чуьра вайчаьрга чу ца даийта. Юха цигахь вертолёт охьа а доссийна, тӀаккха цигара машенахь юха хьаван везаш, уьш дийцина иштта дара тхан, уьш дӀабоьлхучу хенахь. Ну, и цигахь цхьа тӀаьххьара моментехь погода телхаш а хилла, тӀаккха уьш, в общем, ма дац шаьш дӀадоьлху аьлла, со иза вита а витина, уьш дӀабахар нисделира церан, и Ханкала оха тхайгара хьа а эцна, Баталов Апти ву и цигахь. И цхьаьна, цхьаьний ду тхо. Ну, цу гӀали чохь, чубаьхкинарш, цига Шамиль Басаев ву, Алихаджиев Руслан ву, Гилаев ву, шаберш, командирш, Хункар Паш, Турпал, Адгиреев, ну, цӀераш яха цхьацца берш ма вара суна, резко дӀа дица лур бу, ну, дагахь-м лаьтташ бу суна, и къонахой, тӀаккха цаьрца хилла салтий, вай нохчийн къонахой, оцу операцехь, и гӀала мукъа йоккхучу хенахь общее количество вай дӀакхелхина цигахь тӀемалойх, где-то около 100 человек ву, цхьа баьӀ ву, иза и тайпа операцеш еш, и чӀогӀа минимальный потеряш ю уьш лоруш. Цу военный, цу хӀуманна тӀехь операци планировать еш, цигахь хӀокхул лийр ву, хӀокхул висар ву олий, хӀума ма хуьлий. Кхузахь чӀогӀа, цхьа яккхий значительный валарш, ца хуьлуш, чӀогӀа, спланированный хаза йина операци яра иза. ТӀаккха и Аслан Масхадов, вара, операци царна полностью руководить деш, тӀаккха вай, центральный связь яра вай, связисташ бара хуьйшанаш, гӀали чу баьхкина связисташ бара, тӀаккха, дехьа я иштта, массо а республика, массо а агӀор и связь дӀакхочушигахьа, тӀаккха и ша йолу цигахь гӀалахь йолу ситуаци Асланиг хьакхочуш яра, тӀаккха Аслан шен корректировка еш, гӀо оьшучунна тӀе гӀо догӀуьйтуш, иштта, хьажа хьожуш, массо а агӀор, цара духовно, морально поддерживать беш нах, тӀом беш берш. Иштта, тӀом беш, бара цигахь нах, йогӀу, И тӀемалой, эр ду-кх вай, тӀемалой ма бацара вай хӀинца, вай тӀемалой алахьа, и селхана цхьаъ трактор тӀехь хилла болх беш, важа цхьана учитель хилла, важа цхьана, ну, цхьацца болчаьрца армехь цхьа жима герз лелийнехьа, и герз а до профессиональный арми ма яц и вайнаг хилларг, а вайна дуьхьал ерг профессиональный шен Ӏамийна шерашкахь болх беш, МВД белхалой, до внутренние войска, там, и арми, церан российский кадровый, и арми, инзаре ФСБшник дукха эскар ма дарий цигахь, массо а агӀора, тӀаккха царна дуьхьал леташ, фактически, ну, ополченцаш эр ду-кх вай цунах. Именно вай эскархой юкъера, кӀезиг нах бара, вай эскар кӀезиг ма дарий, хьал тӀом бохучу хенахь, вооружённый, и главный штаб куьйга кӀелахьа, цхьа ши-кхо воинский часть хиларе бен, цхьа вот человек, наверное, там 500-600 арми яра вай. Кхин адам дукха дацара, оцу хӀуманчохь, эскар юкъа тӀаккха тӀебаьхкина ара шайн сагатделла арабевлла къонахой, шайн къоман сагатдай, шайн къоман сий лардан арабевлла. И кӀентий бара, оцу кӀенташа и доьналла дӀагайтина, оха дуьне цец а доккхуша, иза бина гӀали чохь бина тӀом а, таханлерчу дийнахь Америка, массо а мехкан академишкахь Ӏамош а цара, пример лоцуш, именно Нохчийчохь, нохчаша бина тӀом бу, буьйцуш берг аса хийла сан къамелаш хилийта нахе царна, ну, цундела суна хаьа цара Ӏамош дуй, цара шаьш а дуьйцуш ду иза. И 6 августа, и де чӀогӀа лараме хила дезаш, вай къоман лараме хила дезаш, вайна хӀинца баш лоруш де дац, но вай Дала мукъ лахь, хӀинца дуьйна дахьа кхин цхьа даздеш, иштта де да, вай цхьа и дӀа а дуьйцуш, муха хила, хӀун хила, вай тӀекхуьуш долу чкъор ду, царна дӀа а хоуьйтуш, и хаийта дезаш ду и. И оцу дийнахь, оцу вай территори, вай къам балехь ма дарий, вай гӀазкхий оккупировать дина, первый тӀом болчу хенахь, вай юхийна гӀаланаш яра, вай юхийна ярташ яра, вай дайина инзаре дукха адам дара, тӀе бомбанаш йиттина, чубоьхкина нах бара вай. В общем, инзаре къаьда дара вай чохь дерг, вай дукха нахана дага а догӀу иза, оцу балех даккха и адам, иза балех паргӀат даккха, и нохчий, и къонахой хьала а гӀаьттина, иза Аслан Масхадов, и цхьана начальник, главного штаба ву иза, Яндарбиев Зелим, вице-президент ву, Жохар Дудаев уже дӀакхелхина ву, гӀазот къобалдойла цунна, цхьа жима хьалхо и воцуш вара. ТӀаккха и цхьа гӀазкхашна, и цхьана моьттуш ма дарий, ша Жохар вийчхьана, Дудаев вийчхьана, тӀом дӀабер бу, вай дӀасадовдур ду. ТӀаккха вийначул тӀаьхьа вайна юха и чӀагӀлуш, наоборот, кхин дегнаш чӀагӀ а делла, иштта дӀабохура и тӀемалой юха, и 6 августехь. И вай гӀала паргӀатъяьккхича, тхуна примерно хаьара и гӀала, ю коьртаниг ю, юха хьаяккхича, и тӀом а мела цхьа кхечу агӀор берзалур бу, тӀаккха мела цхьа юха дуьнено цхьа внимание эр ду-кх вай, дуьне вай хьожуш ма барий, ша долу дуьне дара хьожуш вай лелочу хӀуманна, кхой цхьа йоккха движение яьккхича, боккха цхьа толам баьккхича, тӀаккха дуьнен тӀера яккхий пачхьалкхаша цара накъосталла дийр дара, цара цхьана агӀор дош аьлла, муха гӀо дина, и тӀом сацор бара аьлла, и дог-ойла яра, и дог йовхо яра вайгахь и цхьана. Иза цхьа нийса стратеги хилла, нийса тактика хилла, и толам иза Масхадовс спланировать дина идеальный, ма дийцара, и операци, военная операци, цхьа и тайпа аналогаш тӀаьхьара заманаш чохь я йоцуш. ТӀаккха и операци кечам бина цхьа шайн чекхъяккха доьналла те, и доьналла, иза массо а цхьа именно хӀара ву аьлла, цӀераш яха ша беш бу цигахь рядовой валахь, салти, иза къоман турпал ву, Масхадов начальник штаба валахь, иза къоман турпал ву, ша беш, и наха цхьатерра суна, цхьатерра къоман турпалхой хета, иза цхьаъ хӀара вуй, важа ву аьлла, къасто ца лаьа суна цу юкъера, потому что цхьаъ ца хилча, важа хир воцуш, толам хир боцуш хӀума дара цигахь. Иштта вай къоман паргӀато яра-кх, иза яккха а яккхара вай паргӀато, вай ма дийцара, и оьрсийн эскар ша дерг вай республики чуьра ара а делара, иза вайна хаа дезаш ду. Цул тӀаьхьа вай дукха нах цхьацца къамелаш дуьйцу цигахь, вайна хаарий, ца хаарий, вай, ну, цхьа пачхьалкх кхолла ца хиъний бохуш, и хӀумаш вайна цхьа хӀума хаа деза, оцу юкъахь вай историяхь дуьххьал вай пачхьалкх а яц, дуьххьал вай бина тӀом а бац. Хьалха историяхь дуккха нах, дуккха пачхьалкхаш тӀом бина, Германехь тӀом хилла, ша иза Россехь Сталин волчу хенахь хилла тӀам юкъахь, и даже Второй мировой тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, и хилла бандитизм Россехь Сталин дийна волуш а хилла ма ю иза, цигахь мацалла хилла, ша долу хӀума хилла. Цундела вай хӀокхузахь лелош долу хӀума вай Нохчийчохь, иза цхьатерра хӀума дара иза. Вай тӀом чекхбаьлча, белхан меттигаш яцара вайна, тӀаккха экономический блокада яра вайна, информационный блокада яра вайна, гӀазкхаша хӀоттийна, тӀаккха массо а агӀора адам ледеш, адам до пенсия ца ло иза, важа бохуш, иза нахана ца хаар ма дарий, иза пенсия Россия дала дезаш дарий, Советский Союзо, вай дала дезаш дацарий пенсия тӀаккха. Цунах цхьа спекуляци еш, нах дуьхьал баха бахьанаш дара цара лелош дерг. Ну, и 6 августа къаьсттина и де, хӀинца муха, и цхьа жимма цхьа хӀинца ас и дуьйцуш ма, цхьа впечатление ю, сан цигахь хилла впечатление, сан цхьа обыденный ма хилий, ежедневный тӀам тӀехь волу стагана, цхьа де иштта, вуьшта ма ца хуьлий, шадерг цхьатерра ма хета и денош. Ну, оцу дийнахь хилларг къаьсттина вай территори дӀаяьккхина йолуш, вай тӀом уже как бы чекхбаьлла, вай толам дӀабаьлла бохуш хан ма ярий, адам, вай гӀали чохь болу адам, иза оккупаци кӀелахь бисина нах бу, уьш цхьа смириться а дина, и цигахь цхьа мела хӀинца дӀадаьллера, хӀинца толам хир бацара кхунах бохуш, Ӏаш ма барий вай, тӀемало дӀабойла, вай тӀом дӀабаьлла бохуш, хӀинца хӀокху сехьа агӀор тӀом бацара, бомбанаш етташ яцара, цхьа жимма хьун йолчуьнга, лаьмнаш долчуьнга, цхьана ярташка, цигахь тӀемало болчуьнга, цига тӀемаш как бы бара, но гӀали тӀе цхьа агӀор хезаш дацара кхуза. Иштта къамелаца хазара, иштта гӀовгӀа ю, тӀеман гӀовгӀа ма ю шен къаьсттина. И хезаш яцара тӀаккха. И цигахь и Масхадовн решени муха ю, оцу важный хилар хӀун ду иза? ХӀинца и ала мегар долуш и тӀом дӀабаьлла аьллачу меттигехь, толам карара хецабелла дӀабахана аьллачу меттигехь дац вай проигрыш хилла аьллачу меттигехь, цхьа Дала вайна цхьа ницкъ белла. И силами ас боху, и инзаре доккха хӀума ду иза, 850 стаг, цхьа а хӀума ма дац, и 850 человек гӀазкхийн маттахь дийцича, хӀинца оцу 100-тысячный армин дуьхьал а ваьлла дац, оцарна дуьхьал вахара, оцарна дуьхьал даже коьрта чу даийтина, делахь цаьргара толам боккхур бу-кх аьлла, и дагадара а ма дуй, цхьа Делан цхьа болх ца хилча хуьлийла а ма дац и. И нах юха оцу гӀали чу а бахана, и нах къайлаха мелкими цхьа группировками через пригородный йолчуьнга, юха Чечен, цигахь пригородный 56-й участок, со стороны Дагеста, жимаӀатах йолчуьнга йолу, маьӀ-маьӀна йолуш, аьтто болчуьнга йолу, Ермоловке агӀор цхьацца берш хӀокхул Урус-Мартан агӀор, Ермоловка йолчуьнга ю цигара иштта проход. ТӀаккха коьртаниг хӀокхуза пригородный йолчуьнга йолчу баьхкина бу нах. Юха иза къайлаха, иза буьйсанна комендатураша, буьйсанна шайца комендатура, блокпосташ ю, хӀора некъаш тӀехь лаьтташ ерш, уьш шайн буьйсанна дӀалойчу ма хилара, чохь кхоьруш. ТӀаккха вай ицхьана олуш дара-кх, дийнахь гӀазкхашкахь ю гӀала, буьйсанна нохчашкахь ю, тӀемалошкахь ю олуш ма дарий ицхьана. ТӀаккха и буьйсанна реально вайгахь яра иза, тӀаккха буьйсанна дехьа довла, сехьа довла аьтто бара цигахь, вай дехьа, сехьа долуш лелаш дара буьйсанна. Иза буьйсанна план хӀоттийначу, Аслан хӀоттийначу план царний, хӀинца центральный комендатура яла, дом правительственный зданеш яра-кх вай центре, до Завгаева, уьш хойшинарш. Цигахьа чу бахана тӀемалоша цигара важный некъаш хьалаьцнера цигара, тӀаккха до Мичурин посёлок йолчуьнга ю Ханкала, сехьара посёлок ю иза. ТӀаккха Ханкалара цига гӀоле бен некъ ма бац, и гӀали чу бахка. Оцу и чӀогӀа особо хьалаьцна и меттиг яра, потому что шайга удар цигара хьахуьлуш яра вайна тӀе. Цигахь лаьтташ берш командираш бу, цигахь массо а и Басаев, Осмодицар, Гилаев, наша там разные подразделенеш ю, и Турпал, Ӏайр, Баталов, Апти, Алихаджиев Руслан, там, ну, дуккха бара-кх уьш, до Таус Пагураев, кхин дӀакхалхина хӀума уьш, да, лазот къобалдо, дукха берш боцуш бу вай царний, тӀаккха уьш, церан нах, царна болу кӀентий, церан меттигаш хьалаьцна, и цига хаза нехан санна дика оккупаци дина цигахь тӀейогӀуш йолу и эскар, гӀазкхийн эскар дуьхьал тӀом беш, уьш сецош, дӀа ца бохуьйтуш. ТӀаккха уьш, коьрта задача церан и яра, до дехьарнаш юкъа гӀали чохь берш, нагахь санна хӀорш ханкаларнаш сехьа бойлехьара, цара го бина вайнаш чохь буьсур болуш бара, тӀаккха вайнаш хӀаллакьхир болуш бара, дӀакхелхар бара. Цундела уьш, царна шайна тӀехь йолу задача оцу нахана хууш дара, шайн синош дӀалуш, и вовшийн лар беш, вовшийн дац, и приказ дарий коьртаниг, хӀинца шен хьалаьцна цхьа участок ю, и дӀа ца хецарий, цигахь чекхваларий, и дара коьртаниг, хоьттуш дерг а дара, дуьйцуш дерг а дара цигахь. ТӀаккха приказ дара, цхьа дехьа-сехьа вер вац аьлла, аравала бакъо яцара, дӀаваха бакъо яцара, юха жоп долуш дара. Цхьа строго иштта барт-баркъ бина цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха юха гӀали чохь и связь бахьана долуш, коьртаниг связь ма ю, тӀаккха чӀогӀа организованный Ӏела бохуш вара иза, Ишхой вара, связист вара вай, Рабаев бохуш, позывной яра цигахь цуьнан. И Ӏелас хазнех санна онда къахьегна, и связь организовать йира цигахь, и связь ца хилехьара, ма мела цхьа паника ма хуьлий, йо, я хьабохуш гӀазкхий мичахь ву, мила ву цхьа. И связь хилар бахьана долуш, дукха болу толам, оцу связь мела цхьа дух яц, и латтийра цо. ТӀаккха и комендатураш, гӀали тӀехь Старопромысловский, масса меа хӀинца комендатураш Октябрьский районехь, чӀогӀа Черноречьехь комендатураш, уьш хазнех санна укреплённый объекташ ма яра уьш. Юххе тӀе ца валора цигахь, ну, вайчара уьш меттахбовла ца битара, уьш цу чуьра арабовла ца битара, царна тӀе гӀо дан ца битара. ТӀаккха тӀе ас ма-аллара, хи, яа хӀума дӀакхосса патарма хила безаш ма буй тӀом бучунна. ТӀаккха морально, психологический состояние ма ю вай ларъеш оцу юкъахь, шайчара гӀо дан хӀума доцуш, тӀаккха связи болий гӀо доьхуш, уьш синца яьлча санна эфирехь хезаш ма барий, тхойгахь ма ярий цига ладугӀуш йолу хӀумнаш церан. ТӀаккха цара шайгара гӀо дехар шайчара, тӀаккха гӀо доуьйтур ду шуна, гӀо доуьйтур ду алар, хьан доуьйтуш гӀо дац, цхьа де дац, ши де дац, кхо де дац. Юха цхьа жима хан яьлча, уже панике бевлла, и гӀазкхий, кхидӀа хезаш дерг иза эфирехь, и шен меттаца къамелаш бен кхин хӀума дацара цара дуьйцуш дерг. Иштта цхьа Делан къинхетамца, тӀаккха вай адама иза ала деза, вай гӀали тӀехь болу бахархой, оцу вай гӀали тӀе бахархоша хазнех санна дакъа а лаьцна, гӀо дина, и шайн кӀентий, шайн къоман кӀентий гӀо деш, и лазийнарг валахь, муха валахь, яа хӀуманца, массо а хӀуманца гӀо дина, и цхьа къоман вай толам хилира цунах, именно и цхьа эскархочун толам боцуш, вай нохчийн къоман толам хилла, и цхьа Делан къинхетам баьлла, и вай гӀазкхий ара а тесна, вай маьрша пачхьалкх кхолла аьтто белара вайна оцу хӀуманна тӀехь. Иштта и оцунна лоруш ду кхин чӀогӀа и де. ТӀаккха цхьа момент яра цигахь вай, и тӀом дӀаболабеллачу хенахь, шайн гӀазкхий, шайн догӀа ма доцуш, шайн чубаьхкинчу хенахь, оцу хенахь командующий группировки вара объединённых войск, Тихомиров бохуш вара, тӀаккха цуьнан заместитель, ну, начальник сухопутных войск вара, Пуликовский бохуш генерал вара, тӀаккха важа отпуске вахана, цуьнан меттанара Пуликовский вара. И Пуликовский, цуьнан кӀант старший лейтенант волуш, и Зоны бохуш юьртахь тӀом долчу хенахь цигахь вийнера вайчара, и цуьнан кӀант, тӀаккха шен особый цхьа, муха цхьа чӀир йолуш вара кхин нохчийн къомаца, цхьа безжалостный вара тӀе тоха, тӀаккха цо и 48 часов аьлла ультиматум хӀоттийна, и адам гӀали чуьра арадалийта, тӀемалой арабовлийта, ша хӀоккхул хан ло шуна, нагахь санна шу ара ца довлий, тӀаккха ша гӀала дӀахьокхур ю аьлла, иштта ультиматум яра хӀоттийна. Иза ультиматумах ала деза цхьацца берш, ну, цигахь Ӏаш болу вахархой, дахархой, муха эр ду цхьа шайн, ну, ала деза, и нохчийн къам кхера ца даларе, иза гуш ма даре, цигахь дӀасакхойда паника ца яьллера. Ну, шен ара волуш верг, аравала аьтто болуш верг, цхьацца болу нах дӀабахара. Ну, коьртаниг, коьрта къам, основной къам чохь, гӀали чохь диссара. ТӀаккха цунах хаза нехан гӀо а хилар, вай тӀемалошна, иштта нах чохь биссаре, ткъа тӀемалой хӀотти-хӀетте цигара арабовла чубаьхкина ма бацаре. Иза Масхадовс, иза учитывать деш, и 48 часов хир дуй, и ша йолу ситуаци хала хир юй, и цига воьдуш верг шен гӀазотна араваьлла стаг шен са дӀадала вахана ма вуй, юха вади цигара дӀаваха вахана ма вацарий тӀаккха. Цундела и именно и толам боккхур бу аьлла чу а бахана, и нах и толам баьккхира цара вайна. Вай исторически, вай къоман дӀаязда дезаш вай толам бу-кх и. Вай къоман хазна санна боккха толам бу иза. ТӀаккха вай тӀаьххьара историяхь ала мегар долуш, цул йоккха событие вай кхин, в принципе, кхин хилла яц-кх вай и толам санна. ХӀара вай дийцар, хӀара дуьйцуш дерг стенна дуьйцуш ду аьлча, вай тӀекхуьуш долу чкъор ду, информация яц цаьргахь. ХӀинца таханлера дийнахь долу гӀазкхийн пропагандано вукху гӀура дерзина шадерг вай нохчийн тӀемалой, вай нохчийн къам, вай бандиташ, террористаш ду аьлла, иштта яздеш ду массо а мехь. Цундела вайна лууш дерг хӀун ду, бакъдерг нахана дӀахаийта лууш ду. И бакъдерг хиъча бен, до хуьлуш болу тӀом сацалур бац. Хьайна до цхьа неӀ буй, нийса неӀ дӀаган безаш бу, хӀора къоман дӀаган безаш бу, хӀора поколени дӀаган безаш бу, цхьана историяхь хьажа а хьожуш, хӀокхузахь цхьа жимма раз хилла, хӀокхузахь вай нисдала деза аьлла, иштта хила дезаш ду и. ТӀаккха хӀара толамий, хӀара тӀомий, да, халонца а дарий вай къоман, иза вайна лаамца баьлла тӀом бацара, вайна ма хаара, вайна дийцина тахана хӀун а дийцар ду, но вай Россия чу бахана баьккхина тӀом бацара, Россия хьаеана вай чохь баьккхина тӀом бара иза, иза нахана хаа дезаш ду. ТӀаккха и тӀом национально-освободительный тӀом бу иза, гӀазкхий чу баьхкина, и гӀазкхий эскар арадоккхуш тӀом бу иза, тӀаккха вайна цхьа цунах са яккха, цунах я Жохар валахь, я Аслан Масхадов валахь, цхьа шайна цхьа пайден дерзо гӀерташ лелийна хӀума дац иза, къам паргӀатдаккхий бен. ТӀаккха кхузахь хӀара исторически Ӏедало событие йолу дела, вай тӀекхуьуш йолу чкъор, вай къонахой, и вай къонах боху дош мичара ду, и къонах боху дош хьанах вай пример эца езаш ю, вай Будановах эца деза долу, гӀазкхий чохь болу 26, 28 псковских десантников бохуш урамаш даьхкина, уьш бац вай геройш. Вай геройш шайнца вай буьйцуш болу Масхадов ву, Жохар Дудаев ву, Басаев, кхин дуккха Гилаев, Алихаджиев, дуккха-дуккха вай къонахой, уьш бу вай геройш, тӀаккха церан примераш тӀехь вай къонахой, вай тӀекхуьуш долу чкъор, цхьа хӀума тӀедогӀуш, цхьа хало тӀееача, шен къоман сий лардай, шен къам лардай хьалагӀиттар болуш, и нах бу вайн безаш берш, и къонахой кхин а байта, уьш вай истори йовзийта, иштта и леррина дуьйцуш ду-кх вай хӀара дийцар. Кхузахь хӀинца вай дуьйцуш долчу хӀуманна, суна къаьсттина цхьа хӀума ала луур дара, и тӀом безаш, вайна безаш, вай нохчашна безаш, я хьалхаболчу нахана безаш баьккхина тӀом бац иза. И тӀом вай къоман санна, и тӀеман мах хууш, вай синош дӀаделла ма дуй, вай тӀаккха и ца безарий, оцо гойтуш ду иза, ца безар тӀом, тӀаккха кхин тӀом ца хилийта тӀедогӀучу заманахь и тӀом ца хилийта, тӀом боцуш цхьа кхечу агӀор вай дӀадерзадайта, хӀокхузахь бух бу вай кечбина, и пачхьалкх кхуллу бохуш бух бу иза, цу тӀера кхидӀа тӀедогӀуш долу чкъор дӀадахчахьана. ТӀаккха иза шинне хӀокху тӀам тӀехь болу нах а, хӀинца шолгӀа тӀом, вайна ма хаара, вай баьккхина тӀом бац иза, гӀазкхаша юха а баьккхина бу иза. И массарна а Дала гӀазот къобалдан ала луур дара суна, и оцу тӀекхуьуш долу чкъор церан, и дӀакхелхинчеран сий деш, церан ларам беш хилчахьана вай къоман сий айлур ду, вай тӀаккха тӀаьхье дика а хир ю, вай паргӀат а, хӀетте-ветте а вай цхьана заман чохь, тахана дацахь, кхана а вай Дала мукъалахь маьрша а, цхьа паргӀат пачхьалкх а кхоьллина вай, вай къам нохчийн пачхьалкх а йолуш хир ду-кх вай Дала мукъалахь.